Gaby Laikin. Gaby Laikin. Gaby osi, oui, ou koné pa ? Ba, la koup son tèt, ou la. La, la, koup, ah, la, la, lé bon. Lé pa, di don. Eh, Gaby, sé le roi Bobo Kalou. Ah, oui. É la, bonpé d'moun i fé Bobo Kalou La Rényon. Eh, La Rényon, la, bonpé d'moun té fé sa. Non, rienk papa mèm té fé. Ouais. Rienk nou mèm té fé sa. Sé pa koman té koz avèk in moun sa ankor, Bobo Kalou. Mèm dan le dirèk se matin, yèr matin, ma parl Bobo Kalou. Ouais. Anfin, je ne fais ça, hein. Bien sir, té... Ali fé sa isi la proshèn foi, Bobo Kalou, proshèn foi, hein. Non, ou koné sa. Ou papa, voilà, parti dan la rosèt. Oui, oui, dan ali. Sé sa, nou. Mèm té fé. Ah bon ? Té di nou fé tèl afèr, tèl afèr, tan kilo la farine, la... Banna té fé Bobo Kalou, ékout azot kozé, ékout banna kozé. Koman la lévir i trouv pa ? La lévir i trouv pa ? Sé pa la lévir boulanzri ? Èl lévir spésial ? La lévir boulanzri, Gaby. Ah, Gaby, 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 sa. Gaby, Gaby. Ah la la. Gaby, sa. Alé, Gaby, shant Petit Papa Noël. Pascal. Avant de partir, il faudra bien se couvrir. Dehors, le feu ravagera. À cause de toi. Bonsoir, bonsoir. Bon, la pluie pleut, hein, donc du coup, Tranquille entre nous, hein, avec Céline qui a cuisiné là. Alors. Nou va pa manz in ti tour masalé dan in... Ah, sa bien dégusté, la. Et puis, et Gaby a fait cuire quelque chose aussi, il a ramené, hein. Il a pas dit rien, mais il a pensé à quand il a fait ça, parce que, ah oui, il a dit comme ça, il aime ça. Sounouk ? Non. Ah, sauce prune, sauce prune. Hein, la sauce prune ? Oui. Après, un rougail ? Des camarons à la sauce prune. Camarons. Goûtez, camarons à la sauce prune. Camarons à la sauce prune. Mais ma zamé gouté, mi va gouté, hein, sé bon, hein. Alors, Noël, pou arivé, sa manz kamaron sos prune. Eh, poz la bien késtion pou moin. Le sèl gro pat la. Sé in moun ou té koné ? Non, mi té koné pa li. Koman la fé le morso ? Non, mi té koné pa li, sé bon. Gro pat, kas lé pié, la mèt gro pat. Non, mé té in ti pé kosto. Ouais. Koman la fé le morso la ? Ouais. L'inspirasion, koman la ni pou shant dési le boug, le Michel Gro Pat ? Non, l'inspirasion la arivé parske avan, kan sa va boum la, nou té ki, Lavé rienk larzan pou mont lo boum. Ouais. Kan ou oi kamarad i manz brosèt, tousa la, la. Ouais. Sé pa ou. Ah ouais. La pa rien la, ou manz pa, ou boir pa koka, ou boir pa wiski, rien. Fo sa travay pou gagné. Sa vé dir, alor, boug ki pa frékantasion, la. Frékantasion, banna té frékant pa. Boug ki pa frékantasion. Ben, solman, la, ou koné lafèr la, aswar la, boug ki pa frékantasion. Mèrsi. Ah, mi sa manz kamaron an prim. Donn la dan, ti fé li la di. Fo fé la fèt tan ke lé vivan. Atann pa domin parske ou koné pa kosa sa arivé. Kan ou nana lé zié rouvèr, debout aou, lèv aou, dans in pé. Rès pa dan out koin, fo bouzé oté. Amoin mi vien Kanal Austral, mi amiz amoin avèk sèt lé la. Sèt lé pa la, rogard Facebook, sèt lé pa la, rogard anou. Moin lé la, moin mi amiz amoin, aswar mi sa manzé lo kor. Bonsoir, bonsoir, Isabelle. Ton masalé avèk mon kamaron, oui. La Rényon nana lanbians. É mi pans ke trè bien ke Gaby lé kontan k'ou fé in ti komantèr konmsa. Sèt i vé pa amizé, on sort azot. Moin avèk in patrimoine, sé Gaby apèl Gaby Laïki. É la, moin lé kontan Gaby Laïki, la fé sos frit. Sa La Rényon monté, sa La Rényon monté. Céline la fé kui manzé, talèr nou sava manzé. Sa La Rényon monté, sa La Rényon monté. Céline la fé kui manzé. Kanal Austral i bouz toultan. 24 sur 24, san fé in pans kréol. I pans kréol, trè for, li dan piti tou. 24 sur 24, san fé in pans kréol. Télévizion i tourn, lo moun i gard ali. Sé pa lé kontan, pa tousa, mi sava. Banna i kri amoin, i di amoin Kanal Austral, lé mazistral. É o dézièm final, mi di koué ? I di amoin konmsa, Kanal Austral, lé mazistral. É banna i di aou, i apèl Émilien Germinal. Gaby Laïki, lé patrimoine. In patrimoine La Rényon, kan lé vivan fo pa zèt li. Atann, patron i sava, li la di azot fé la fèt. Anou, li yèm fé la fèt, nou yèm pa la défèt oté. Bon, bon, kalouta, pa sa fé, té ala, Kanal Austral. Gaby la domann azot, sé ti moun, lo vié patisié, amèn li. Sa ta pa i, bon mama. Eh, Céline, c'est ce qu'il dit, hein. Ah, ou la bien konpri, hein. Mi vé voir Christelle Jossian. Alé, mèt aou lo koté, va dansé in ti pé. Dansé, sé bien, oui. Alé, dansé. La, koté papi, la. La, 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 la. Voilà. Voilà. Èl dans bien. Voilà, c'est plus ça. Voilà. Bonsoir. J'ai dansé, hein. J'ai dansé. Bah, c'est bon, mais elle a fait ça, la mère. Merci d'avoir fait des cœurs et des pouces. Bah. I say, baby, I love you, darling. Souvé lé tort si la tèt. Merci pour les petits cœurs. Par kont, sé listoir la, li di koman. Eh, dakor. Ou konpran ? Parske kan mi apèl ankor bann, kan bann kamarad, tousala, té amenn in afèr zot kaz la. In tantine zot kaz la, lo moman zot gard, i fo trouv sa ankor. Bon moun pa bon moun. Eh ouais, bon moun pa bon moun. Ah, ouais. Travay sa, travay sa. Travay. Travay sa. Kèl travay sé ? Èske na larzan ? Ouais, déza. Na larzan, apré larzan, sa. Voilà. Son fami, son fami, koman i lé ? Kèl bo fami ? Sa ? Bo fami. É son fami, la pankor rant larzan ? Ou la fé tour lil pou oir si ou la bien trouvé. Voilà lo morso, voilà. Sé rakont in pé, sé vé dir. É Tizane Romarin, sé parske gard si lo kèr, solid, kan lo kèr pa solid, sa. Oui, parske kan i di aou sa, la, OK, sé di aou. Ou yèm lo fi. Ah. Ouais, sé di aou sa. Ouais. Li di, ou lé sir, la, tousa lé bon. La, ou gingn pi di rien osi, ou, ouais, ouais. Ou ké, koman ou di, hein. Bin, sé in tizane romarin pou pas lo kafé, hein, ouais. Ah, bon. Alor, zot la vi sa la, sa Gaby, sa. Gaby la ékri Kanal Austral ce soir avec Jean-Claude Coindin, le boss. Apré, nou na la chef, Christelle, antrinn film anou. É Céline, la fé kui manzé pou nou. La fé lo ton masalé. É Gaby, la fé prune. Krevèt, krevèt. Sos prune o krevèt. É nou sava langèt ali. É salad konkonm osi. Alors, pour les oreilles, pour les Français qui comprennent pas trop la langue réunionnaise, langèt ali veut dire on va le manger très bien. Et si vous n'êtes pas content, aprann koz kréol, kosa ou fé isi, apprenez à parler le créole quand vous venez à La Réunion, s'il vous plaît, merci. Bon. Lé bon, bon. Koman ou fé sa, ou ? Koman ou fé sa, ou ? Konmsa ? Allez, coupe. Konmsa. Koupé. Koupé, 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 koupé. Allez. C'est bon, coupé, coupé. Allez. Bon, ben, merci tout le monde, hein. Bye, hein.